Soğuk bir şaheser. Elhan-ı Şita. Elhan-ı Şita sahibi Cenab-ı Şahabettin, edebi hayatına Muallim Naci tesiriyle başlamış ve dolayısıyla eski şiir zevkini temsil eden eserleriyle yola koyulmuştur. Ancak daha sonraları Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhak Hamid'in etkisinde kalarak Batı edebiyatına yönelmiş ve kendisini edebiyat tarihinde önemli bir yere getiren eserleri imza atmıştır. Servet-i Fünun, yani İlimler Hazinesi ekolünün en uç noktadaki eserleri denilebilir ki onun kaleminden dökülmüştür. Hatta Servet-i Fünun'un dili kullanma biçimini, sıra dışı kullanım ve tamlamalara yer verişini edebiyat araştırmacıları onun şiirlerini işaret ederek örneklerler. Bu anlamda Cenab'ın Saati Semen Famı, yani Yasemin kokulu saatleri meşhur bir numune olarak gösterilir. Bu tamlama benzeri kullanımlar Türkçemizde alışılmamış bağdaştırma olarak nitelenir. Alışılmamış bağdaştırmalarda varlıklara ve kavramlara, onların doğalarında ve bünyelerinde bulunmayan nitelikler yüklenir. Neticede hayal, yani imge hassasını harekete geçiren sıra dışı ifadelere vücut verilir. Cenab-ı Şahabettin'in Elhan-ı Şita, yani kış şarkılarını bu gözle değerlendirelim. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gaip eyleyen bir kuş gibi kar, geçen eyyamı nevbaharı arar. Şiirine hayal unsurunu yoğun bir şekilde kullanarak giren şair, kış mevsiminin sembolü olan karı, beyaz bir titreyiş ve dumanlı bir uçuş olarak nitelemiştir. Kış mevsiminde kar taneleri titrek titrek savrulurken aynı zamanda görüşü engelleyen bir duman vasfını kazanır. Şair hayallerini iç içe geçirmek suretiyle bahsi geçen davranış özelliklerini eşini kaybetmiş bir kuş temsilinde birleştirmiştir. Bu titrek, narin, görüş mesafesi kısıtlı ve eşini kaybetmiş olan kuş, tabiatın tüm ihtişamıyla hüküm sürdüğü bahar mevsimini hasretle aramaktadır. Ey kulubun sürud-ı şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası, kapladı bir derin sükuta yeri, karlar ki hamuşane dembedem ağlar. Şiirin devamında bahar mevsimiyle ilgili hatıralara yer veren şair, söz konusu mevsime ait izlenimlerini, kalplerin sürud-ı şeydası, yani kalplerin çılgın şarkısı ve kebuterlerin neşideleri, yani güvercinlerin türküleri ifadelerinde toplamıştır. Bahar mevsiminde suların coşması gibi insanların gönülleri de coşar. Bu coşkunluğa diğer canlıların sesleri de iştirak eder. Ancak Elhan-ı Şita'da baharın tüm coşkusu beyaz bir örtü altında sessizliğe gömülmüştür. Kar yağışı esnasındaki derin sükut şairi böyle bir hayale sevk etmiştir. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenah-ı melek gibi kar seni solgun hadikalarda arar. Şair kar kavramı üzerine odaklanarak onu çeşitli unsurlara benzetmeye devam ediyor. Buna göre karlar uçuşurken düşüp ölen bir kelebeği ve bir meleğin kanadından kopan tüyü andırmaktadır. Burada eskilerin veç-i şebe, yani benzetme yönü olarak niteledikleri unsurun yapılan teşbihte ne kadar yerinde kullanıldığına dikkat çekmek gerekir. Hava boşluğunda süzülerek, yalpayarak savrulan kar taneleri can vermiş, düşmekte olan bir kelebeği akla getirir. Bu yerinde yakıştırmayı şair, şiir malzemesi haline sokarak herkesin benzetme unsurları arasındaki uyuma hak verdiği, ancak bir benzerini ortaya koyamayacağı bir hayale imza atmıştır. Karın bir meleğin kanadından düşen tüy olarak nitelenmesi de orijinal bir imajdır. Kar, benzetildiği bu unsurların zevk-i selim sahiplerine verdiği haz bir yana bırakılırsa, insana ait bir özelliğiyle üstlenerek ayrı bir anlam katmanına sahip olmuştur. Kar, bahar mevsimini solgun bahçelerde aramaktadır. Sen açarken çiçekler üstünde, ufacık bir çiçekli yelpaze, naaşın üstünde şimdi ey mürde,
başladı parça parça pervaze. Karlar ki semadan düşer düşer ağlar. Bahar mevsimi bir zamanlar çiçeklerin üzerinde renkli bir yelpaze suretinde dururken ölmüş ve cesedi süzülen karlar altında kalmıştır. Tarih boyunca insanlar kış mevsimini ölümle, baharı ise yaşam ve dirilişle özdeşleştirmişlerdir. Bu beyitte de Cenab, kışın gelişiyle baharın ölüşü arasında bir münasebet kurmuştur. Yine de kış mevsiminin baharı öldürüşü bir zafer gibi müsbet bir duruma havale edilmemiştir. Karlar, baharın kaybolan güzelliklerinin ardından adeta matem tutmakta ve gökyüzünün gözyaşları mahiyetinde yeryüzünü kaplamaktadır. Uçtunuz, gittiniz siz ey kuşlar, küçücük sersefid baykuşlar gibi kar sizi dallarda, lanelerde arar. Gittiniz, gittiniz siz ey murgan, şimdi boş kaldı serteser yuvalar, yuvalarda yetimi bir efgan, son kalan mai tüyleri kovalar karlar, ki havada uçar uçar ağlar. Şiir boyunca karların ağlamak ve aramak eylemleri arasında gidip geldiği görülmektedir. Yukarıdaki mısralarda kuşların göç etmeleri neticesinde yuvalarının boş kaldığı söylenmekte, yağan karların o kuşları terk edilmiş yuvalarında aradıkları belirtilmektedir. Burada yuvalarda kalan mavi tüylerin mazlum bir yetim olarak nitelenmesine dikkat çekmek gerekir. Bir zamanlar cıvıldaşan kuşlara ev sahipliği yapan yuvaların sessizliğe gömülmesi oldukça başarılı bir ifade ile dile getirilmiştir. Şiirin kalan kısmının daha iyi anlaşılabilmesi ve Cenab'ın hayal dünyasında kış mevsiminin ne şekilde yer ettiğinin görülmesi adına mısraları günümüz Türkçesiyle vermek yerinde olur. Bu sayede okur Cenab'ın şiir dehasını kendi mizanınca takdir edebilir. Destinde ey sema yeşita tude tudedir. Belki semen cenahı kebuter sehabı ter. Dök ey sema revanı tabiat günudedir. Haki siyahın üstüne safi şükufeler. Ey kış mevsimindeki gökyüzü. Yasemin yaprağı, güvercin kanadı, taze bulut yığın yığın elinde durmaktadır. Ey gökyüzü. Doğanın ruhu ölmüştür. Kara toprağın üstüne tertemiz çiçekler dök. Her şahsar şimdi ne yaprak ne bir çiçek. Bir tude-i zılalü, siyah rengü naümid. Ey deste asumanı şita, durma durma çek. Her şahsarın üstüne bir sütre-i sefid. Her koruluk şimdi yaprak ve çiçekten yoksun. Siyah renkli ve ümitsiz bir karanlık yığını olmuştur. Ey kış mevsimindeki gökyüzünün eli, durma, her koruluğun üstüne bir beyaz örtü çek. Göklerden emeller gibi rizan oluyor kar. Her suda hayalim gibi puyan oluyor kar. Bir bağdı hamuşun peri safında uyuklar. Tarzında durur bir aralık sonra uçarlar. Kar göklerden emeller gibi yağıyor. Her tarafta hayalim gibi koşuşturuyor. O karlar bir sessiz rüzgarın temiz kanadında bir müddet uyuklar gibi durup sonra uçarlar. Soldan sağa, sağdan sola lerzan-ı girizan, gâh uçmada tüyler gibi, gâh olmada rizan. Karlar bütün elhanı mezamiri sükutun, karlar bütün esarı riyaz-ı melekutun. Karlar tüyler gibi soldan sağa, sağdan sola titreyip kaçışarak bazen uçup bazen düşüyorlar. Karlar sessizlik duasının bütün şarkıları ve meleklere ait bahçelerin bütün çiçekleridir. Dök haki siyah üstüne ey desti sema dök. Ey desti sema desti kerem. Desti şita dök, esharı baharın yerine berfi sefidi, elhanı tuyurun yerine samtı ümidi.
Ey semanın eli, kara toprak üzerine dök. Ey semanın eli, ey ihsan eli, ey kışın eli, bahar çiçeklerinin yerine beyaz karları ve kuşların şarkıları yerine ümidin suskunluğunu dök.